Brezel an Erevent gant Mariana Donnard ha Moran Dipot. Tan. Ur meurvor entanet. Setu ar pezh a oa dirazañ. Gant an tommder spontus hag ar flammennoù sporonus e veze kuzhet kement tra. Moged, latar, brumenn, diroget a-wechoù gant skeudoù teñval ha flammoù nevez. Noz a oa anezhi. Ken sklaer hag an deiz e oa koulskoude tro-war-droioù ar gêr entanet. War al leur e oa Yon gourvezet, o krenañ. Un huchadenn a glevas en un ti nepell dioutañ. Tan oa peget eno. Spi ebet ken evit ar re a oa e-barzh. A-daol-trumm e tregernas ur yudadenn skrijus en oabl du. Sevel e benn a reas neuze. Ne oa netra. Netra ken. Aet e oant kuit. Ne chome nemet huchadennoù an dud ha strakadennoù an tan. Aet e oant kuit. Ne veze ket klevet ken an askilli lêr du bras o fiñval. Ne veze ket klevet o anal don ken. Aet e oa an erevent kuit. Taget o doa da serr-noz. 12 lon, 12 euzhvil, 12 aerouant du a oa deuet da lazhañ ha da zistruj. N'o doa lezet tamm amzer ebet da zen da guzhat pe da vont kuit, na da glask en aner en em zifenn kennebeut. An nebeud hudourien a oa chomet war al lec'h o doa graet o seizh gwellañ evit daleañ an dagadenn, o sevel mogerioù hud da zifenn ar gêr. En aner ur wech ouzhpenn. Tremenet e oa an erevent ken aes ha tra ha distrujet o doa an holl draoù a c'hellent deviñ. Hanter vouget gant ar moged e zemplas-eñ. Ne welas ket an nebeud gwarded deuet d'e gerc'hat hag an nebeud tud vev a chome. Ne santas ket pa voe lakaet war gein ur marc'h pennfollet gant an tanioù-gwall ha kaset war an torginier nepell er goudor hag an tan. Un nebeud eurvezhioù diwezhatoc'h e tihunas. Astennet e oa bet war ur gweleig plouz, dindan ar stered damguzhet gant ar moged o sevel eus ar gêr. Gloazet grevus e oa, devet pep lodenn eus e gorf. Ne oa mui eus e varn nemet ludu ha lin a zivere eus e zremm hag e zaoulagad dall. Krenañ a rae e zaouarn kozh. Pelec'h 'mañ ar spi? Moarvet al roue e oa, gouzout a rae mat. Goulenn a reas neuze, gant ur vouezh raouliet, ma vefe kaset ur gemennadenn d'ar gêr-benn, Arcos, evit ma vefe kaset hudourien all war an talbenn. Pep hini a vefe asantet. Studierien war an hudouriezh eus e skol, sorserien gozh war o leve, treitourien urzh ar gouloù, elfed an noz hag o barregezhioù war an natur, an holl. Ne chome ket kalz anezho met un den, ur spered hud hepken a c'helle bezañ trawalc'h da cheñch red ar brezel. Da dro eo Saki, a soñjas. Diskouez din 'ta petra out gouest da ober. Fiziañs am eus ennout. Diskouez din n'on ket faziet. Bez soñj eus ar pezh am eus desket dit. An hudouriezh kuzh. Nebeut goude ma vefe aet ar gemennadenn kuit e varvas an hudour kozh. Ar galloud hud a oa ennañ a guitas e gorf marv en ur bann gouloù a doullas ar c'houmoul du. Un den ouzhpenn, un hudour ouzhpenn a oa bet lazhet gant an erevent. War wanaat ez eo an difennerien tamm-ha-tamm, pa greske dizehan an niver a gerevent. Ar glazarded tan a zeve ar spi a oa gant an dud hag an elfenn. Ne oant ket kreñv all. Gorrekaat a raent anezho setu holl ar spi a zle kuit.